ne qılıp atır, aǵa? Balıq awlawǵa kelgen ǵo, balam. Áne, usladı! Apa, men keldim! Araltay, úyge qarap juwırma, balam. Arma, kempir, sharshap qalmadıń ba? Raxmet, aǵası. Búgingi kúniń qalay ótti, balam? Jaqsı. Qayaqta oynadıńız? Teńizge bardıq. Shayıńdı ishe ǵo. Há? Men qayaqtaman? Teńiz? Ata! Ata! Aa! Ata, men jaman tús kórdim. Qanday tús, balam? Túsimde Aral teńizi qurıp qalǵan. Ey, balam-ay, túske neler kirmeydi, qoy, qayaqtaǵını aytpa. Balalar, túsimde Aral teńizi qurıp qalǵan. Pay qatırasań-aw, qıyalparaz, Araldı qáleseń de qurıta almaysań. Yaq, Artıqbay, bul ápiwayı tús emes, bálkim belgi shıǵar. Sen qıyalparaz emes, shilligenseń ǵo. Bizdi keshir, Aralım. Bilemen, sen bizlerden qapasań. Bizdi taslap ketseń, bizlerdiń halımız ne keshedi? Araltay, saǵan ne boldı, balam? Ya ash boldıń ba, balam? Túsimde Aral teńizi qurıp qalǵan. Atam aytsam, isenbedi. Doslarım bolsa ústimnen kúldi. Túsińdi jaqsılıqqa jor, balam.